Witajcie, jestem Regmut, a to jest fragment słuchowiska Wojownicy z Zamku Mgieł. Zapraszam do odsłuchania całości. Jak pan się czuje, panie chorąży? Ręka boli. Po dotarciu do Leśmianu udam się do tamtejszego medyka. On powinien postawić mnie na nogi. Zostanie pan w Oleśmianie. Sprawdzenie płomykówki to robota dla zdrowych rycerzy. Patrząc na obrzęk, będzie pan póki co odpoczywał od bitki. Dobrze. Głęboko grot siedział. Proszę spojrzeć na szczyt przed nami. Robi się siwo. Niemalże czarno. To burza śnieżna. Kapitanie, nie mamy dużo czasu. Musimy się schować. Chyba już wiem, dlaczego ludzie gór puścili nas dalej. Tak. I nie ma się gdzie ukryć. Całość posłuchasz na kanale YouTube Wojownicy z Zamku Mgieł lub na Spotify.